se la sala, 31 duni. Ke ami alokasaun maka sala tiha, temi naran maka sala tiha. Ne'ebé ami halo proposta substituisaun ida horisehik. Obrigada. Muito obrigado. Ha'u verifika lai. Muito bem, señora sekretária prosede à leitura. Obrigada, Prezidente. Ministério do Turismo e Ambiente. Salário vencimento, 4.048.514 dólares. Bens e serviços, 4.713.213 dólares. Transferências públicas, 200 mil. Capital menor, zero. Capital desenvolvimento, 586.026 dólares. Total, 9.547.753 dólares. E a proposta número 31. Título: Dotação Geral do Estado. Programa Inclusão Social. Dotação inicial, 150.088.400 dólares. Hasai tiha, 319.576 dólares. Dotação final, 149.768.824 dólares. Dotação inicial, título, 389.341.054 dólares. Dotação final, o total do título, 389.021.478 dólares. Ministério do Turismo e Ambiente, Programa Turismo. Dotação inicial, 3.163.622 dólares. Aumenta tan 319.576 dólares. Dotação final, 3.483.198 dólares. Os deputados proponentes, Cedelizia Faria dos Santos, Virgínia Anabela. Obrigada. Distintus deputadus, ita admite duni katak iha primeira proposta antes da errata, hatama ba Ministério do Interior. A errata foi feita para adita fali ba Ministério do Ambiente. Ne'ebé komu Turizmu i Ambiente iha proposta ida, ha'u sei haketak nia debate. Para ita depois mak tama ba Ministério do Comércio e Indústria. Muito embora halo tiha ona leitura ba rua. Ne'ebé, halo favór, ha'u fó kedas ba proponentes, ita limita iha Ministério do Turismo e Ambiente. Halo favór. Obrigada, Señora Prezidente. Ba proposta 31, komu turizmu komunitária, ami haree iha audiénsia, iha orsamentu uitoan de'it mak aloka ba iha ne'ebá, iha 93.764 dólares de'it. Entaun, komu iha sukus lima ho ninia ne'ebé atu dezenvolve ninia turizmu komunitáriu, ami haree katak ida-ne'e orsamentu ida-ne'e la sufisiente. Ami konsidera ida-ne'e ladún sufisiente. Importante liu maka tanba orsamentu ne'e atu alokasaun ninia fatia boot liu mak sei bá iha husi 300 e tal ne'e atu bá liu dezenvolve liu mak ida iha Seloi Kraik ninian. Tanba señór Primeiru-Ministru mós bá to'o ona iha ne'ebá, deputadu sira ita hotu-hotu bá to'o ona iha ne'ebá, bá haree ona kondisoens iha ne'ebá ke nia iha paizajen ida furak tebetebes, nia iha entrada ida ba atu tama ba Aileu, nia fatin ida ke furak tebetebes, maibé até à data, lori tempu barak ona ita seidauk dezenvolve ho di'ak. Ho adezaun ba ASEAN, ha'u hanoin ne'e sai hanesan odamatan importante ida ba vizitante sira, para depois bele mai esplora ba iha ita-nia rai liuliu, liuhusi turizmu ninian. Ami mós sujere ba governu katak fatin turístiku sira ne'ebé iha ona, ne'ebé eziste ona, se bele ita hahú aplika ona pagamentu iha nia entrada para depois bele ajuda ita ninia reseitas doméstika ba iha ita-nia nasaun rasik. Ida-ne'e de'it mak ami-nia komentáriu, ami husu apoiu, ami espera katak governu bele simu ida-ne'e, tanba ami haree orsamentu ne'ebé aloka ba ida-ne'ebá, orsamentu ne'e ki'ik tebetebes, hodi dezenvolve turizmu komunitáriu iha fatin lima ne'ebé ami haree. Obrigada, Señora Prezidente. Ha'u taka ona rejistus ba intervensaun. Ha'u fó ba governu atu pronunsia sobre proposta númeru 31, ne'ebé halo ho errata kontinua 31. Señór Primeiru-Ministru, tempu governu nian. Muito obrigado ba Señora Prezidente do Parlamento. Boa tarde ba distintu deputadu sira hotu-hotu no ita hotu. Exelénsia Prezidente Parlamentu ho ninian komponente iha meza, na'in deputadu sira hotu, Exelénsia Primeiru-Ministru, kolega membru governu sira, rona-na'in sira hotu-hotu, média, i maluk sira hotu-hotu, maluk doben-doben ne'ebé maka akompaña hela prosesu orsamentu ohin lokraik ne'e. Agradese tebes husi deputadu sira atu halo, liuhusi proposta númeru 31, katak atu aumenta osan ba turizmu komunitáriu. Sin, dezde inísiu turizmu komunitáriu sai hanesan prioridade ida ba Ministériu Turizmu Ambiente, i kuaze agora iha munisípiu 13, iha hotu turizmu komunitáriu ne'ebé maka apoiu, liuhusi apoiu osan, ne'e orsamentu turizmu komunitáriu nian. Ohin sita iha ne'e sobre Seloi, sin, Seloi fatin ida ne'ebé mak furak tebetebes, ninia kombinasaun entre natar, bee, foho, ne'ebé mak ita haree furak tebetebes. Se karik osan ida-ne'e aloka duni mai iha Ministériu Turizmu, ami sei utiliza ho di'ak, nune'e bele aumenta tan sítiu turizmu ida, turístika ida ne'ebé maka bele atrai mós, la'ós ba turista sira mai husi liur de'it, maibé mós bele atrai ita-nia turista doméstiku sira, ou lokál. Hanoin katak fatin ne'ebá mós furak tebetebes ba ita hotu-hotu. Por ezemplu, iha fim de semana, bele liu ba Seloi, se ita halo duni, konstrui, halo duni sítiu ida ne'ebé maka ho kondisaun ida ne'ebé mak di'ak, aleinde halo ho kapás, iha fatin ne'ebé mós ita bele prepara ba ema indivíduu ou ho família sira bele to'o iha ne'ebá. Tanba Seloi koñesidu, ita hatene katak ne'ebá manu, fahi, animál oioin iha, modo tahan, bele hatete katak modo sira-ne'e, modo ida mak di'ak liu iha Timor mak ne'ebá, sira bele bá pasiar to'o iha ne'ebá husi dadeer to'o lokraik, ita mós prepara fatin sítiu ida ne'ebé mak di'ak, i sira bele ten iha fatin ne'ebá, iha Seloi Kraik ne'e, pasa fim de semana hamutuk ho família sira iha ne'ebá, ou ho maluk, ou entre estudante sira, universitária sira, ita hotu-hotu bele liu husi ne'ebá ba hanesan fatin ba iha divertimentu ida ne'ebé mak di'ak ba ita hotu. Ne'ebé ha'u nu'udar Ministru Turizmu Ambiente, se osan ne'e iha duni aumenta mai, ami agradese, ami bele simu. Ne'ebé fila fali ba distintu deputadu sira maka sei deside, vota karik pasa, obrigadu. Ha'u-nia esplikasaun ba ida-ne'e mak ne'e de'it. Obrigadu barak. Tuirmai, ha'u fó tempu ba intervensoens, Señora Deputada Olinda Guterres. Boa tarde, Sua Excelência, Señora Prezidente do Parlamentu Nasionál, Señór Primeiru-Ministru, Vise na'in-rua, Vise Primeiru, Segundu, no kolega sira seluk, ba kolegas deputadus, deputada sira, partisipantes, ha'u-nia boa tarde. Señór Vise Primeiru, Ita-Boot esplika badak hanesan ne'e para amadór ne'e komprende, la naruk liu la komprende. Tenke badak. Señór Ministru, turizmu komunitáriu ne'e buat ne'ebé ke importante tebetebes. Ne'ebé kolega sira kuandu husu aumenta, ha'u mak la'ós be bankada governu, maibé ha'u sempre fó apoiu. Sempre fó apoiu. Ida be osan ne'ebé mak aloka ba ita-boot ne'e iha 9.547.753. Ne'e hanoin labele kobre ba iha munisípiu 13. Tanba be turizmu komunitáriu ne'e, iha komunidade ne'e sira maka hetan benefisiáriu, ne'e sira maka hetan. I povu kontente. Kuandu haree ita-boot nia servisu, ne'e povu kontente. Maibé ha'u mós hakarak husu, la'ós ba iha Aileu ne'e de'it, maibé iha Waikana ha'u ko'alia iha uluk iha oitavu governu ha'u ko'alia, mezmu ke sira mós ha'u ko'alia tiha ona. É ke tempu mak seidauk to'o. Sedu ou tarde ita-boot sei bá to'o iha ne'ebá. Ha'u apoiu tebetebes, ha'u apoiu tebetebes. Ba kolega sira, ha'u apresia ita-boot sira ninia be proposta ne'ebé tama ba, husu aumenta ba ida-ne'e bele tanba, ne'e bele dada tan osan funan ne'e mai tan, ne'e tu retornu sei mai tan. Agora osan ida sei dudu sai osan ida. Osan ida sei dudu sai osan ida. Hanesan mós ha'u fa'an foos. Ha'u fa'an foos ne'e hola saku hira. Orsida osan ninia funan tenke iha. Hanesan mós turizmu komunitáriu ne'e mós hanesan ne'e hotu. Buat ita hanesan fila liman ida. Ita la'ós bá halo hela de'it bá rai hela, rai hela. Iha munisípiu sira, mas munisípiu sira mak tenke kuidadu buat sira ne'ebé mak tau ona iha ne'ebá. Señór Ministru, kala dala ruma ha'u ko'alia ne'e keta sala karik, deskulpa. Maibé ha'u-nia intensaun ne'e buat ne'e ba di'ak ninian. Povu agora ha'u bá iha munisípiu sira mós ema hatete. Ami-nian ne'e bainhira maka bele mai karik. Iha Venilale. Bainhira maka lae, seidauk to'o tempu. Tempu ida, tempu ida sei mai ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin apoiu tebetebes ita-boot ninia be servisu, ha'u apresia ita-boot nia servisu, buat hotu-hotu ha'u apresia hotu de'it. Kona-ba la'ós ita-boot nia de'it, ba membru governu hotu-hotu. Ha'u apresia tanba servisu ida nonu governu ninian ne'e la'o ba oin. Ne'e sidi ain la iha de'it ba de'it. Señora Prezidente. Vamos ao Tuirmai, señór deputadu Mariano Malik. Obrigadu, señora Prezidente. Respeitu ba kompozisaun da meza. Boa tarde ba Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise na'in-rua, no señores membrus do governu. Ha'u-nia intervensaun ba Ministru Komérsiu e Indústria. Primeiru, ha'u atu hato'o ha'u-nia apresiasaun boot i parabéns liuhusi nonu governu konstitusionál, ne'ebé maka Ministru Komérsiu e Indústria. Senhores deputados, tau headset para ita hotu bele entende malu. Tanba ohin alterasaun, espera. Tanba ohin ha'u hanoin iha proposta ne'e ba Ministério do Interior, maibé iha errata lori fali ba Ministério do Turismo e Ambiente. Hodi nune'e ita fokus iha ministériu ida iha proposta. Ida seluk seidauk iha proposta, tuirmai. Tá bem? Muito obrigado. Prezidente, ha'u-nia intervensaun ba Ministru Komérsiu Indústria ba segunda vez. Muito obrigada. Tuirmai, senhora deputada Maria Teresa Gusmão. Obrigada, senhora Prezidente. Boa tarde ba ita-boot, kompozisaun meza, exelénsia, kolegas deputadus, exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Na'in-rua no membru governu. Uluk nanain ha'u hakarak apresia ba atividades Ministériu Turizmu, ne'ebé halo divertimentu no animasaun iha eventu oioin kulturál no seluk tan. Ho hanoin katak ita ema la ezije de'it dezenvolvimentu fíziku no infraestrutura, maibé divertimentu i psikolojia ne'e mós importante ba ita-nia povu. Segundu, ha'u-nia pergunta hakarak husu ba señór Ministru atu esplika, ita sai ona membru plenu ASEAN. Vantajen saida mak Timor-Leste hetan husi sai nu'udar membru ASEAN no iha turizmu no ekonómiku, i dezvantajen saida mak ita hasoru daudauk atu atinje ba vantajen ne'ebé ita sei hato'o ba. Tolu, relembra fali ba esplikasaun Exelénsia Primeiru-Ministru iha jeneralidade katak ita iha rai boot, área boot ho plantasaun ne'ebé boot, i presiza book, sujestaun ba turizmu, se bele karik, iha longu prazu, bele esplora fatin sira hanesan ne'e, ita bele halo jardín zoolójiku, ka bolu naran kebun binatang, ne'ebé ninia vantajen boot ba ita-nia estudante, no mós ba ita-nia populasaun sira bele asesu ba fatin ida-ne'e. Ida-ne'e sujestaun ba longu prazu. Se karik tau ba konsiderasaun, ami apresia no agradese tebetebes. Ha'u-nia mak ne'e de'it, obrigada barak. Tuirmai, senhor deputado Antoninho Bianco. Obrigadu, boa tarde, Prezidente, komponente meza, Primeiru-Ministru, ho membru governu, maluk deputadu, deputada, no povu ne'ebé sintoniza hela ho rona. Ha'u hakarak husu de'it, Ministru la hatene, Ministru koordenadór asuntu turizmu, asuntu barbarak. Ne'ebé buat ida ke ha'u hakarak, presiza dezenvolvimentu fó apoiu osan 9 milhões dólar amerikanu. I buat ne'e liga kedas ba povu sira, povu halerik. Dia 21 de outubro de 2025, sira hakilar. I to'o agora, ministru la fó importánsia osan presiza dezenvolvimentu ne'e. I reprezentante ne'e mai husi ne'ebé? Lospalos, Viqueque, Baucau, Ermera, Aileu-Hotu. Ne'e liga duni ba suku sira, dezenvolvimentu integradu, setór barak ha'u lakohi hanorin, tanba ita-boot área koordenadór asuntu ida-ne'e. Tanba sá mak to'o agora seidauk halo, seidauk asina endorsement letter ba UNDP, para bele prosesu aselera buat ne'e ba iha munisípiu sira para prosesu aprovizionamentu para atu hala'o. Ita ohin ne'e proposta, proposta, mas orsamentu para dezenvolvimentu ne'e iha ne'e, tanba sá mak ita abandona? Ne'e, tanba ne'e mak ha'u-nia di'ak liu prosesa lalais, para ke entrega buat ne'e ba ema sira iha munisípiu, i prosesu aprovizionamentu la'o, para bele prosesu dezenvolvimentu liga área barbarak. Ne'e la presiza ona halo mudansa iha ne'e, maibé orsamentu iha tiha ona, agora tanba sá mak ita lakohi asina? Ne'ebé ida-ne'e maka parte ida-ne'e área barak loos, inkluidu benso iha parte ida Solo Kraik. Ha'u ba Solo Kraik. Sé mak kuda modo iha ne'ebá ne'e, ita-nia povu simples kuda, maluk sira asina iha loja maka haruka sira kuda. Sira fó rai gratuitu, sudah. Depois sira manán fulan-fulan. Tanba sá mak ita labele inisiativa? I uma sira ne'ebá ne'e são abandonados. Tanba sá la entrega ba iha munisípiu? Tanba sá mak konsentra hotu iha nivel nasionál? I sentru formasaun iha Tibar maka hala'o fali. Ne'ebé ita ko'alia iha ne'e, maibé iha kraik ne'e, ne'e dehan ne'e iha leten hotu. Se ita dehan dezenvolvimentu komunitáriu, tenke kompeténsia ne'e tenke iha komunidade. Liuliu iha mínimu iha munisípiu lae. Munisípiu mós lae, postu mós lae, nein suku mós lae, i tudu iha nivel nasionál. Ida-ne'e mak ita dehan dezenvolve sasán sira-ne'e. Ami bá, kuaze uma ne'e abandonadu. Depois ema sei fa'an baibain de'it. Sin, ida-ne'e mak ita dezenvolve. Ne'ebé lalika ko'alia leten de'it, maibé tenke oinsá maka turizmu ne'e komunitáriu i sira kraik mak tenke organiza. Ne'e para atu reseita ke saida tenke ne'e. Ne'e maka meius dezenvolvimentu, aproximar o povo i povu rasik ativu para atu bele dezenvolve rai. Tuirmai, señór deputadu Florentino Ximenes. Obrigadu, kestaun de tempu. Boa tarde ba ita hotu. Iha pedidu esklaresimentu ida ba señór Ministru Turizmu, maibé labele hirus, ita-nia rain, ita tenke ko'alia. Ita hotu hatene operasaun máfia nian iha ne'e falun an iha atividade sira indústria turizmu nian, hanesan jogu online, streaming, lotaria no kasinu. Señór Ministru bele relata took lisensa hira mak ita fó ba atividade jogu online, kasinu no lotaria? Jogu online hira mak opera iha ita-nia rain, kasinu no lotaria hira? Ema boot sira envolve bekin ne'e ka lae? Ita-nia ajente Estadu ne'e envolve ka lae? Só hatene no akompaña lala'ok jogu ne'e mak ita bele kontrola operasaun máfia iha ita-nia rain. Karik la halo ida-ne'e signifika ita husik máfia halo operasaun iha ita-nia rain ka iha, ka envolve, fasilita no benefisia husi operasaun krime transnasionál sira-ne'e. Ita taka ona jogu online, maibé ita husik kasinu no lotaria nafatin la'o. Señór Vise-Ministru Paulo Ramírez esplika ho nakdedar tebes dehan nia hatene sé mak envolve iha bisnis kasinu no lotaria iha ita-nia rain. Bele husu took ba Vise-Ministru Remídio atu fó naran sira-ne'e. Se iha informasaun ruma kona-ba ita-boot sira jogu kasinu no online nia kotuk di'ak bele notifika. Tanba krime fase osan brankeamentu kapitál ne'e sériu. No bele ameasa ita-nia rain sai estadu ida la vale iha mundu nia matan. Ita uza tan ema nia osan mak ita fase halimar fali iha ne'e, osan-na'in Amérika bele mós ema bekukan ka kanjela ita-nia aset estadu nian tanba envolve husi ukun-na'in sira. Señór Ministru, ami rona dehan lotaria Kiss ne'e envolve ema boot iha governu dehan. Señór deputadu, lotaria tama iha turizmu ne'e ka, ha'u la komprende. It's okay, mas ita repete desde inísiu. Ok, kontinua. Señór Ministru, ami rona dehan lotaria Kiss ne'e envolve ema boot iha governu, dehan Vise-Primeiru-Ministru ida mak envolve. Ha'u lakohi temi naran, orsida ha'u sala tan fali ona. Agora Vise-Primeiru-Ministru rua, imi naran husu took ba malu, sé mak envolve. Ami haree desizaun hapara jogu online ne'e hanesan setengah hati de'it husi governu. Ita bele nota husi rezolusaun ida hodi hapara jogu online ne'e aprezenta fali husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Señór Agio Pereira, maibé tuir orgánika governu nian, ministériu ne'ebé tau matan ba servisu ida-ne'e mak Ministériu Turizmu, Señór Kalbuadi Lay, tuir loloos, Señór Ministru mak aprezenta rezolusaun ba hapara jogu online halo atividade fali. Saida mak akontese? Ada apa? Señór Tempu akabou, señór deputadu. Tuirmai, señora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Obrigada, Prezidente. Ha'u-nia boa tarde no respeitu ba Exelénsia sira, distintu sira hotu kedas. Ha'u mós hanesan proponente ida husi proposta númeru 31, ha'u hanoin ohin señora vise-sekretária lee la kompletu, proponente ne'e la'ós ami na'in-rua deputada Virgínia, maibé distintu deputadu prezidente Komisaun B, deputadu Decker mós faz parte iha proponente ida-ne'e. I ha'u hanoin ha'u hakarak aumenta liután katak osan ne'ebé mak ami foti hodi tau ba Ministériu Turizmu la mai husi parte seluk, maibé mai husi orsamentu ne'ebé mak ba programa inkluzaun sosiál, ne'ebé mak ita foti husi orsamentu ba pensaun vitalísia nian. Tanba ita hatene hanesan ohin esplikasaun ida ne'ebé mak liu tiha ona, tanba ne'e proposta ida-ne'e sei pasa karik nia sei la fó impaktu ba ita ninia tetu orsamentu. I ami hakarak akresenta tan iha ne'e katak programa ida 982 ne'ebé mak ba turizmu nian, ohin ita kompara ba 2025 no 2026, iha mós redusaun kuaze 25%. Entaun, ita hanoin katak ba oin ita atu tama mós ba iha Kámara Munisípiu, ita dehan katak fokus liu ba turizmu komunitária, entaun ami hanoin katak ami-nia proposta ne'e iha dalan duni, ami husu para ita hotu atu vota a favór. Molok atu taka, ha'u hanoin katak distintu deputadu ida ko'alia hela ba jogu online de'it ne'e. Wainhira ami segunda, tersa ne'e, ita-nia vise-ministru asuntu parlamentár ne'e mós esplika klaru hela ida-ne'e. Ita-nia primeiru-ministru esplika, ita-nia vise-primeiru-ministru esplika, ministru interiór esplika, vise-ministru justisa esplika. Ita-boot la komprende de'it ne'e, ita-boot nia intensaun ne'e foti beibeik buat. Ita ko'alia OJE ne'e. Orsamentu Jerál do Estadu 2026, favór ida ita fokus ba, tanba orsamentu ne'e, ita dehan ruin ho raan ba povu nian, ita labele halo baraya ema seluk ninia be konsentrasaun. Agora mai ko'alia sasán, fatuk sa'e de'it ne'e, ha'u hanoin ha'u akompaña hela entrevista ida ministru sesante ida iha GMN, deklara loloos dehan jogu online sira-ne'e loke iha oitavu governu, agora ita mai Mai iha ne'e ita-boot mak ko'alia oin seluk fali, ha'u hanoin ita buka bolu took ita-boot nia vise-ministru ida be husi ita-boot nia partidu ne'e husu took ba. Ne'ebé ha'u husu favór ida distintu deputadu sira. Hanesan prezidente Komisaun C, ne'e ita diskusaun OJE 2026, povu akompaña hela live, ita labele baraya ba favór ida. Povu mós hakarak hatene orsamentu ne'e ba sé. Maka ne'e de'it, prezidente. Obrigada barak. Tuirmai, señora deputada Lídia Norberta. Obrigada, señora prezidente. Boa tarde ba ita, ba primeiru-ministru, deputadu, ho membru governu sira hotu. Ami la komentáriu kona-ba proposta de alterasaun, maibé ami hakarak komentáriu kona-ba orsamentu no programa Ministériu Turizmu i Ambiente nian. Em primeiro lugar, ami hakarak husu ba señór Ministru Turizmu i Ambiente kona-ba kestaun tolu. Primeiru, ita iha Fundu Verde ne'ebé maka hetan apoiu ida ke boot. Ami hakarak ne'e ita-boot maksimiza ida-ne'e para hodi nune'e bele haree ba ita-nia ambiente, tanba Timor agora daudaun ne'e problema udan ne'e mak buat ida be El Niño ho La Niña ne'e maka'as loos iha Timor. Tempu udan, por ezemplu, finadu ema hotu-hotu hatene dehan katak udan maibé la iha. Entaun, presiza servisu maka'as ida ba ita-boot nia parte ne'e tenke halo ida-ne'e. Ida-ne'e risku tebetebes. Liuliu hanesan apoiu ba fatin sira hanesan konservasaun be ai-parapa, lenuk ba tasi nian, ai-parapa no buat sira seluk. Mas ita bá Tibar ne'e kuandu kuda ai-parapa, karau mós bá han tiha be ai ne'e. Ne'ebé se bele karik bá haree mós ida-ne'e. Ida segundu fali relasiona ho fatin turístiku ida Lifau ne'e, ami hakarak hatene ninia pontu de situasaun ne'e to'o iha ne'ebé, tanba ha'u loke bá fila bá fila mai be planu asaun ne'e, la iha alokasaun orsamentu ba ida-ne'e. Ita-nia lakohi ne'e mak ne'e projetu balu hahú tiha hotu nunka termina. Depois haksoit fali ba ida seluk. Entaun investimentu ne'e saugati loos. Entaun ita lakohi ida-ne'e. I ida fali, señór, husu pedidu esklaresimentu ba ita-boot, ba iha ita-boot nia atividade ida 9820408, regulamentasaun industrializasaun da atividade de jogu rekreativu. Ita ne'ebá, ita-boot tau osan 213.020 dólares, i para atu bele halo atividade balu, i ida mak relasiona ho realiza estudu komparativu kona-ba jogu de kasinu. Favór ida bele esklarese mai ami kona-ba ida-ne'e. Mak ne'e de'it, obrigada. Señora Prezidente, deskulpa, ha'u aproveita atu hatete, ha'u retira mós ha'u-nia proposta de alterasaun 67, para orsida lalika halo tan pontu de orden. Proposta alterasaun 67, ha'u retira. 67. Númeru 67. Ya, um momentu, ha'u rejista para ha'u labele haluha, tanba ita seidauk to'o ne'ebá. Ya, obrigada. Muito obrigada. Deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, señora Prezidente. Muito boa tarde ba Exelénsia sira hotu. Ha'u atu fó ha'u-nia hanoin uitoan kona-ba proposta númeru 31, ne'ebé substitui, proposta ida-ne'e di'ak, maibé ha'u-nia preokupasaun maka hanesan ho saida mak ohin deputadu Bianco hato'o ona, katak dala ruma kompeténsia sira iha munisípiu sira seidauk iha, difikulta mós sira atu halo kontrolu ba fatin turístiku sira ne'ebé bele jera reseitas atu ajuda nasionál no mós munisípiu hetan reseitas alternativas. Ezemplu, hanesan ohin ita-boot sira tau osan iha ne'e atu ajuda ka apoiu hadi'a di'ak liután turizmu komunitáriu iha Aileu, Seloi Kraik. Loos duni katak iha Seloi Kraik ne'e fatin ida ke furak tebetebes, ho ambiente ida ne'ebé kapás no ita iha lagoa ne'ebé mak bele dehan kada tinan sira bele hetan ikan toneladas por toneladas, ke tanba ita seidauk jere ho di'ak, iha fulan sira hanesan Agostu ho Setembru, bainhira ita bele kolleita ikan, iha ne'ebá la iha sistema ida atu kontrola kona-ba ema bele mai foti ikan, ema ida bele foti ikan ne'e to'o hira. Tanba la iha sistema de kontrolu, ema ida bele foti ikan to'o 10, 20 kilos konforme nia hakarak. Enkuantu se ida-ne'e ita formaliza tiha, sé mak bá iha ne'ebá, nia tama, nia tenke selu taxa, ikan ne'ebé mak nia kolleita ne'e nia bele sosa, labele foti gratuita. Iha ne'ebá reseitas tama ba munisípiu. I ha'u hanoin fatin ne'ebá ne'e la'ós de'it iha munisípiu Aileu de'it, Seloi Kraik de'it, maibé iha Ainaro, Betuda ida naran Keilelo, ne'e mós fatin ida ke furak. Tinan kotuk sira hetan adisionál de'it husi estatál, liuhusi Prezidénsia da Repúblika, por volta de 100 mil, i sira hadi'a Keilelo ne'e kapás loos. Só ke dalan atu asesu ba ne'ebá mak difisil. I problema ida seluk maka sistema atu ita rekolla reseitas ba ema ne'ebé tama mak seidauk iha. Nune'e mós ho estrada. Ita presiza tau osan iha ne'ebá, maibé dala ruma ita-nia osan ne'ebé mak ita tau ne'e la dada fali atu hetan reseitas. Ita tau por tau de'it, halo de'it obras, halo de'it konstrusaun, mas depois ita nia lakon tiha vizaun atu oinsá mak bele jere ho didi'ak para bele iha hetan reseitas. Iha Seloi Kraik, ha'u haree iha uma sira ne'ebé mak uluk SEFOPE halo iha tinan hirak liubá. Mas infelizmente ita seidauk iha formasaun di'ak ba ema sira iha ne'ebá. Ha'u foti ezemplu, kuandu ami bá iha Seloi Kraik, ita husu ospitalidade no atendimentu mós sei fraku tebetebes. Iha restaurante ka mini restaurante iha ne'ebá ita husu dehan, ami hakarak order hahán simples ida mais ou menus minutu hira. Sira-nia resposta ne'e halo ita trauma loos. Sira dehan, kleur loos. Hahán ne'e atu mai mas kleur loos. Ne'e ita marketing ita lakon tiha ona. Entaun, señór ministru, ha'u hanoin prepara. Antes de ba oin, iha pedidu pontu de orden, señór deputadu Patrocínio dos Reis. Obrigadu, boa tarde, señora Prezidente. Ha'u foti pontu de orden ne'e tanba ha'u-nia kolega deputadu ida ne'ebá ne'e, hahú kedas husi jeneralidade, mai to'o espesialidade, to'o horisehik, halo palestra, hanesan guru besar kona-ba máfia no jogus ilegál sira. Horisehik ha'u-nia kolega deputadu ne'e kaer ba pasaporte ida ne'ebé emite iha dia 11 de janeiro de 2018, ne'ebé Primeiru-Ministru iha altura ne'ebá maka ita hotu nia maun doutór Mari Alkatiri. Ya, kaer ida-ne'e hodi kondena nonu governu katak máfia iha laran. Ha'u deskonfia karik máfia rede sira-ne'e kria iha momentu ne'ebá mai, agora dezafia governante sira agora. Ita-boot lori loos palestra sira-ne'e hodi halo atake pesoál ba ema nia integridade. Ne'ebé nu'udar bankada, ha'u deklara katak bankada sei lori prosesu ne'e ba oin. Obrigadu. Tuirmai, señora deputada Aliança da Conceição. Obrigada ba señora Prezidente. Ha'u-nia naran loloos Aliança da Conceição Araújo. Se la tau Araújo, ema hanoin dehan la'ós ha'u. Aliança Conceição barak, ne'ebé favór ida, señora Prezidente. Ha'u-nia naran Aliança Araújo de'it mós di'ak. Ha'u lamenta uitoan ita-boot. Tanba sá mak ha'u bele foti liman, ha'u foti liman orsida de'it tempu hotu tiha ona, mas ha'u ko'alia tanba orsida ha'u-nia be minutu ne'e hotu tiha. Ha'u atu apresia de'it nonu governu konstitusionál nia servisu, ho Primeiru-Ministru ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho membrus governu hotu-hotu. Sira-nia servisu durante 2 anos e recém, seidauk 5 anos, seidauk kompleta 5 anos. Ne'ebé ha'u asa katak sira-nia servisu ne'ebé hala'o ne'e hala'o di'ak. Orsida ida mai hatete ida-ne'e seidauk di'ak, orsida dehan la la'o, orsida buat hotu-hotu dehan la di'ak, la di'ak hotu. Hatete dehan la di'ak hotu. Se karik la di'ak hotu, be nusá mak ita-boot sira la halo tiha governu ida uluk ne'e ne'ebá, ami kontinua de'it ho ita-boot sira-nia servisu. Dezde horisehik ha'u akompaña hela, mai ministériu sira-ne'e, mai saúde, edukasaun, ba tan sira-ne'e hotu, obras públikas ne'e, estrada, hanesan ne'e, hanesan ne'ebá, halte estrada, i depois liu de semana ida monu. Loos duni monu tanba natureza ne'e, ita labele istori malu ho natureza. Ita labele manda natureza ne'e, se ita halo agora mak orsida monu. Pasiénsia, ita hadi'a fila fali, ita halo fila fali. Ne'ebé ida-ne'e nian, depois mak ha'u sei kontinua fali iha fatin seluk. Ha'u somente atu hatama ba matéria, hatama ba ida, Ministériu Turizmu Ambiente nian dehan atu halo, atu aumenta, atu adisiona be forsa, kuantidade ida ba halo turizmu komunitáriu. Ne'e ha'u asa katak di'ak tanba Aileu ne'ebá ne'e, dalan, odamatan, boot, ba Ainaro, ba Same, ba Suai. Ne'ebé ha'u asa katak presiza duni, presiza duni atu halo. Fatin ida seluk ne'e mós fatin ida ke di'ak, i mós vise primeiru-ministru hatene, i mós ami rai hotu ne'ebé, iha, ha'u sente katak bele halo. Halo tiha ne'ebá mak haree fali Ainaro ninian, haree fali fatin seluk-seluk ninian para halo para bele atrai mós turista sira be mai husi liur ninian, turista sira iha rai-laran ninian, se sira hakarak dehan iha Lorosa'e mak lakohi atu bá pasiar, bá fali Loromonu, Loromonu ne'e bá Lorosa'e. Distintus deputadus, molok fó ba governu, iha pedidu pela segunda vez, señór deputadu Florentino. Obrigadu. Bencana mafia sedang menghantui Timor-Leste. Sé-sé mak envolve ne'e la importante, mas importante liu mak ida pelaku ida envolve ne'e. Sé-sé mak kaer governu ne'e la'ós importante. Mas importante liu maka ida envolve ne'e. Silakan, lori ba tribunál, se ne'e la di'ak. Obrigadu. Distintus deputadus, ne'e mak intervensaun dos deputadus, ha'u la fó pontu de orden, ne'e? Ne'ebé, distintus deputadus, tempu governu ninian foram oito deputados, são 24. Ne'ebé, 24 minutos, ha'u fó ba governu atu hatán. Obrigadu, distintu oin-na'in deputadu sira hotu. Mai ita kalma uitoan ba ita rona malu took ba. Ha'u fó lai resposta uluk. Primeiru apresia saida de'it mak ita-boot sira hato'o mai ha'u hanesan ministru turizmu. Horisehik horibainrua, ministru sein pasta, mas importante maka ita servisu, serví ba povu, loos ka lae? Pasta la pasta ne'e la'ós importante. Ba ha'u importante mak pasta la iha mas bele serví ba povu di'ak ona. Ha'u fó resposta uluk ba iha distinta deputada Gusmão, ohin husu benefísiu saida maka bele lori mai iha Timor depois de ita-nia adezaun ba ASEAN ho mós WTO. Ha'u atu hato'o tiha hanesan ne'e. Benefísiu ida boot liu hanesan ha'u kaer hela de'it asuntu ekonómiku. Ne'e maka benefísiu ida primeiru ne'e mak transformasaun ekonómiku. Transformasaun ba saida? Ida primeiru ita bele kria merkadu ho asesu i fó oportunidade ba esportasaun ho importasaun. Segundu, ita mós bele hetan konfiansa boot liután ba investidór sira, depois de ita hanesan membru plenu membru plenu ba iha ASEAN nian. Terseiru, ita mós bele hetan komérsiu ou fasilitasaun, nune'e mós prepara regulamentu sira liuliu ba iha ASEAN, tanba buat hotu-hotu iha ekonomia ne'e transparénsia. Kuartu, bele kria mós ambiente ida ne'ebé mak di'ak liután ba iha ita-nia setór privadu, oportunidade sira ba bisnis, nune'e mós kedas sira bele aliña ba iha merkadu, iha lokál, nasionál, internasionál, rejionál to'o internasionál. Ida-ne'e benefísiu ba parte ekonomia nian. Agora, sobre jardín zoolójiku, sin, ideia di'ak ida, maibé ita bele hanoin ba futuru, mas ida-ne'e interministeriál, presiza diskute ho mós ministru, Ministériu Agrikultura, porque iha ne'ebá iha floresta, iha mós pekuária, oin, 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 oin. Ne'ebé bele konsidera iha futuru, karik tinan oin mai, ita bele hanoin ideia ne'ebé mak brillante tebetebes husi ita-boot na'in deputada. Ba fali distinta deputada Lídia, ohin mensiona sobre osan UNDP, ida be osan ne'e la'ós 9 milhões, distinta. Osan hamutuk uluk, ha'u bele esplika lai. Ne'e hahú husi 2022 to'o 23, 24, to'o agora hamutuk 22 milhões de dólar. Maibé osan ne'ebé gasta tiha ona 11 milhões. Mas ne'e iha tempu uluk nian. Agora to'o ha'u-nia tempu, nonu governu, falta 9 milhões de dólar. Mas komu ida-ne'e mai osan, mai husi UNDP, liuliu ba klimátiku. Entaun, sé mak tutela, atan ha'u mak tutela, i husi señora ida xefe UNDP Timor-Leste, hasoru ha'u dala ida husu dehan, señór tenke asina surat ida-ne'e, para depois osan sira-ne'e mai. Karik bele ha'u husu mós ba ita-boot sira, ho nia opiniaun. Ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u asina 9 milhões, mas 9 milhões ne'e atu halo saida? Osan ne'e mai tau iha ne'ebé? Sé mak iha asesu ba osan ne'e? Ami na'in-rua diskute tiha hotu, i dehan prontu. Projetu sira-ne'e, ita-boot mak asina hanesan tutela ba osan ida-ne'e ba ambiente ninian, maibé osan sei aloka ba iha estatál, obras públikas, i depois mós ba agrikultura. Ne'ebé ha'u dehan di'ak, se hanesan ne'e ha'u forma ekipa ida, bá lai munisípiu 13, 11 milhões ne'ebé mak ita-boot sira fó ne'e, karik halo ona projetu saida de'it. I ho semana rua ha'u-nia ekipa tomak ida ba munisípiu sira, ha'u lori fali fila mai, rezultadu ne'e ha'u lori ba Konsellu Ministru atu konfirma katak iha projetu sira-ne'e, sira gasta tiha 11 milhões, dehan halo ida-ne'e, halo ne'e, halo ne'ebá, loos ka lae. Se ida-ne'e konfirmadu loos, agora 9 milhões mós, nia mai ko'alia ho altura, mas husi kotuk-kotuk agora hela de'it 4 milhões. É que ha'u hanesan ministru tutela, asina de'it, i ha'u la hatene buat ida. Hanesan membru governu ida tanba ha'u reprezenta governu, estadu ida, por ezemplu, ha'u la bele hatene, ha'u la bele dehan katak ha'u asina de'it, ó lori bá, osan lori mai atu bá gasta iha ne'ebé, ne'ebé konforme ita-boot. Ho ida-ne'e maka ha'u sei estuda to'o ohin loron, mas ha'u koordena hola husi kolega ministériu sira seluk, ne'ebé ka sira seidauk dehan sin, ha'u bele asina nafatin, maibé ba iha futuru ha'u mós ko'alia ba señora dehan abertamente katak osan sira ne'ebé mai, labele dehan katak ami sira-ne'e la presiza kaer osan ne'e. Mas o mínimu, hanesan estadu, hanesan projetu na'in, ha'u bele iha asesu, bele hatene dehan osan atu gasta ba saida, halo projetu saida. Ha'u hanoin ita-boot ho ha'u hanesan timoroan ida, konkorda karik ho ha'u-nia hanoin ne'e. Ida-ne'e mak ha'u bele informa ba ita-boot. Obrigadu, ita-boot ohin fó hanoin ona ba ida-ne'e. Angelina Sarmento, sobre Lagoa Soloi, rekursu umanu, buat sira-ne'e. Distinta. Ami mós la'ós bá beibeik Soloi. Foin daudauk ami bá, halo atividade iha ne'ebá, hamutuk ho administradór Soloi. Ita atu ezije dehan ema Soloi sira atu halo serve hanesan servidór sira, ou sira-nia ospitalidade atu nivel mai ona hanesan be iha Hotel Turizmu, Palm Spring, Timor Plaza, ne'e karik sira to'o iha ne'ebá. Maibé, sira bele servisu ho di'ak. Agora, karik ita-boot bá tuku hira ha'u la hatene, dadeer-saan ka meiudia ka kalan, karik bá kalan boot ona, derrepente husu dehan hakarak hahán, sim senhor, ka nia bele responde dehan hanesan ne'e, ai ne'e karik sei kleur, tanbasá, iha foho ne'ebá malirin, tuku 7, tuku 8 ne'e ema toba ona. Ne'e ka lae, ne'ebé mana atu ba distinta disputa ida karik husu dehan, hahán halo kedas agora, meia hora tenke prontu, ha'u husu bifteik ida, ha'u husu bakaljau ida, ha'u husu ida-ne'e karik lae. Mas paling tidak ita hatene dehan iha ne'ebá ne'e hahú ho di'ak. Sin, iha ne'ebá ne'e sé mak serve iha ne'ebá ne'e, mak mai husi treinu, sentru treinamentu, ita-nia oan sira husi be Tibar ne'e mak iha ne'ebá. I nesse momentu mós, atu hato'o ba ita-boot sira, iha livru laran bele haree. Ami halo hela treinamentu ba ospitalidade, liuliu ba iha be kulinária, husi área hotu-hotu, hahú husi food and beverage, kitchen, front office, ba sira. La'ós Soloi de'it, iha munisípiu hotu-hotu. Mas ha'u agradese ita-boot fó hanoin ona be, mai ita servisu hamutuk ba, ita bele hanorin, bele fó treinamentu di'ak liután, agora ho tan osan ne'ebé mak aloka mai sei aprova, ha'u sei simu ita-boot nia konsellu ida-ne'e ho di'ak, ha'u tau netik osan balu ba halo de'it treinamentu ba sira, liuliu ba ospitalidade, iha Soloi nian, i ho fatin sira seluk, mós iha osan uitoan ba iha turizmu komunitáriu nian. Agora, ikan, sira-ne'e sé de'it bele bá foti, bele foti lae. Ida-ne'e koordenasaun ikus ne'e di'ak ona entre administradór iha Soloi, hamutuk ho suku sira hotu-hotu. Ema bá kaer ikan ne'e sira kuandu autoriza, mós iha tempu ida. Tempu ka kaer ikan, ita hotu-hotu bá kaer ikan hanesan festivál ida. Mas loron leet ida be sé de'it mak atu bá kaer fali ikan ne'e kilo 10, 20 ne'e la iha. Mas ha'u la hatene se akontese karik fora de ha'u-nia koñesimentu, ha'u la hatene. Maibé, informasaun ne'e, ita mós ko'alia hela be povu tomak rona hela, ai-liu sira mós karik Soloi rona hela be, sira bele rona ba be, bele hadi'a ho di'ak liután. Ba ha'u-nia grande amigu, distintu deputadu Sinarai, ohin husu sobre jogu sira-ne'e. Jogu la ita hahú uluk de'it ba. Nonu governu kuandu hahú iha 2023, ida primeiru be ami taka ne'e mak bola guling. Istória bola guling ne'e distintu. Iha 2018, iha jogu ilegál sira barak loos. Ita balu iha ne'e mós altura ne'e bá hatán iha tribunál, polísia kaer tan, bá iha ne'ebá, mas enfin, buat sira-ne'e liu tiha ona 2018 ne'e. Distintu hatene didi'ak. I depois, to'o ami-nia tempu 2023, bola guling lori fulan 6, liuhusi orientasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru i Konsellu Ministru nian, ami forma ekipa ida task force, komposta husi Ministériu Turizmu, liuhusi inspetór jogu, hamutuk ho PCIC, polísia, ho seguransa sosiál, hotu-hotu, ami forma ekipa ne'e, kal-kalan, kal-kalan, bá kombate bola guling, ho fulan 6 ne'e para tiha. Online mak ita ko'alia, ha'u atu aproveita tempu ida-ne'e, ho todo respeitu atu hato'o ba ita-boot, iha loron rua liubá mós ita-boot kaer hela surat ida, hatudu ba públiku dehan katak online ne'e Siku Kalbuadi mak asina ne'e. Ne'ebé ida-ne'ebá be ita hatudu ne'e, ita-boot hatudu ne'e la'ós. Ne'e Jornál da Repúblika, ne'ebé maka hato'o katak Ministériu Turizmu, ami halo proposta ida lei, dekretu-lei ida, katak agora ohin ita-boot mós sita. Iha loteria, iha jogu gaming, kazinu ita Timor la iha to'o agora. Kazinu ne'e ita seidauk iha, nein ida. Iha mak gaming sira-ne'e, mesin-mesin sira-ne'e. Ne'ebé ha'u atu hato'o hela dehan katak sira ne'ebé maka ohin ita-boot hato'o ne'e, hahú husi 2023, bola guling taka, online taka, taka online, tanba dehan katak ha'u asina mós lae. Ida be ita-boot hatudu ba públiku sira haree ne'e, ne'e Jornál da Repúblika hatete katak Ministériu Turizmu atu kria grupu ida, unidade ida, ou liuhusi inspetór jogu, servisu hamutuk ho konsultante ida, atu halo dijitalizasaun ne'ebé mak ita kontrola kupon-kupon sira-ne'e, liuhusi kupon-kupon sira-ne'e atu bá kontrola kupon sira. Nune'e para ita bele salvaguarda ho di'ak, ho be taxa. Tanba kupon sira ne'ebé mak liu agora husi be lotaria ho buat sira-ne'e, kalma, kalma uitoan. Ne'ebé ida-ne'e maka ha'u asina duni, propoin duni ba iha Konsellu Ministru aprova. Horisehik mós, ha'u komu hanoin dehan hanesan ne'e distintu. Ita iha ne'e ne'e, ko'alia orsamentu dala tolu dala haat, ita na'in-rua mak sai fali bintang ba online. Ha'u haree ba hamnasa, ha'u mós hamnasa. Ne'ebé servisu iha be, ita-nia hanesan la iha ona. Ita haree de'it ba botir ida-ne'e ne'e, kuandu ita doko-doko hanesan ne'e ne'e, barullu beibeik. Mas kuandu nia nakonu ne'e sei la barullu. Ne'ebé ha'u hanoin hanesan ne'e. Ita na'in-rua di'ak liu hanesan ne'e ka. Ita-boot, ha'u dehan ita-boot mak ba, señór ida seluk mak asina. Ita-boot dehan ha'u mak asina. Ne'ebé ita-nia rai ida-ne'e, estadu ne'e kan, lei mak regula ita. Aban kedas ona, lori de'it ha'u bá. Bá tan iha ne'ebá. Iha be tribunál ka iha ne'ebé ita bá tan. Se ita-boot mak ko'alia sala, ha'u hanoin ita-boot, ha'u para, ha'u hanoin dehan ai lae, ha'u mós lori ó bá. Entaun ita na'in-rua bá tan. Ne'ebé ita prontu ona, iha hotu ona ohin lorokraik ne'e. Ne'e ka? Lalika manipula, ha'u mós lakohi manipula, politiza apalagi. Iha fatin ida-ne'e. Importante liu mak mai ita ko'alia ba iha orsamentu. Ha'u ko'alia iha ne'e ne'e ho faktus. Ida asina tinan 10, 20, 30, ne'e ne'e husi duni governu ida uluk. Mas ha'u la hatete dehan governu uluk buat asina ne'e sala. Iha fatin balu ita-boot hatene. Iha ne'ebá, besik hela Fatuhada. Ne'ebá mós, imi hatene sé nian rai, aluga sé nian, imi hatene hotu. Se ita-boot hakarak konkorda, aban kedas mós, ha'u sei hanoin didi'ak, ha'u bele hanoin dehan, depois de orsamentu submete ba iha Konsellu Ministru, karik Primeiru-Ministru ho ministru sira konkorda, jogu sira agora gaming, gaming sira, tanba ha'u nunka bá fatin sira-ne'e. Mas ita hanoin dehan lotaria sira-ne'e ne'e, ba amá apá sira ho joven sira be jogu 1 dólar, 50 dólar ne'e, ne'e divertimentu. Lotaria ne'e la'ós dehan Timor de'it. Singapura, Austrália, rai sira barbarak iha mundu ne'e iha. Hanesan iha Austrália iha Powerball, iha mós lotaria sira oin-oin. Nune'e mós Singapura. Ne'ebé, se ida-ne'e mós hakarak taka, tanba ami, nonu governu, fó de'it lisensa ba ema ida uluk kedas tuir lei, liuhusi tender. I tender ne'e to'o ohin loron sei berlaku iha osan, ita dehan jaminan, garantia, iha ne'ebé mak tau iha ba Mandiri. Ida ikus be fó ne'e, tinan 10, 20, 30 ne'e, ita ko'alia loloos ilegál. Tanba sira la liuhusi tenderizasaun, nune'e mós osan garantia ne'e la iha. Ne'e hanesan ha'u hatete ba ita-boot, hanesan ema besik be ha'u fó hanoin de'it. Mas ita-boot nia hanoin dehan atu taka. Nonu governu la iha problema, mas ita-boot sira bá hatán. Labarik sira, joven sira, agora ho rihun atus-atus ne'e, sira sei lakon sira-nia servisu, sira fa'an 1 dólar, sira fa'an 50 sen, sira hetan 1 sen. Jogu, governu ne'e, ita ho estadu, ita la presiza dehan katak atu simu taxa husi be jogu atu mai hamoris fali be OSE. Mas jogu fó kontribuisaun iha tinan tolu nia laran ha'u-nia tempu, 2023, 24, 25, pelumenus hatama tiha ba taxa mais ou menos 10 milhões de dólar. Ne'e foin taxa. Taxa ida-ne'e oinsá, ha'u bele esplika ba ita-boot implísitu. Taxa ne'e dehan katak 25% husi sira-nia lucru, ita bele, sira tenke fó 25% ba iha Estadu i store langsung, ka store diretamente ba kofre Estadu. Ema ida la book osan ne'e. Ne'e. Mas depois de ita-boot hanoin atu taka, ha'u agora pronunsia ba be maluk sira ne'ebé fa'an kupon, maluk sira ne'e, maluk sira ne'ebé mak loke hela gaming, gaming ba moris loroloron nian, se taka karik, tanba ida-ne'e sujestaun mai husi duni belun di'ak, deputadu Sinarai nian, ne'e mós la buat ida, ita bele konsidera. Mas ita na'in-rua para ona ho buat ida máfia. Máfia ne'e, ita-boot sira komprende saida mak máfia. Ne'e ka? Seidauk komprende. Ne'ebé di'ak liu ita para ho ida-ne'e, ó atu hasoru ha'u, ita hasoru malu, ita na'in-rua bele ho loron tomak ita ko'alia ba buat sira-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e de'it, mas ha'u hanoin, ha'u-nia resposta ba OJ ne'e mak hanesan mirin tiha uitoan ba ita-boot nia resposta ba máfia, máfia, mas ba distintu sira ha'u hanoin, ha'u-nia resposta ba ita-boot sira kompletu hotu ona karik. Se to'o ona mak ne'e ona, tempu mós ha'u hanoin to'o ona. Se seidauk, ha'u bele esplika tan. To'o ona ka lae? Entaun, ha'u rona de'it husi ita-boot sira. Obrigadu ba ita-boot sira iha vontade bele rona saida mak ha'u esplika ba ohin lokraik ne'e. Obrigadu barak, distintu na'in deputadu sira. Señór Vise-Primeiru-Ministru, maibé sei iha pela segunda vez o señór deputadu Antoninho Bianco. Obrigadu. Ola, orsida hatete ministru sein pasta tanba ministru koordenadór asuntu, koordenadór sá. Ohin ha'u dehan ita-boot iha pasta tanba ita dirije Ministériu Turizmu ho Ambiente. Tanba ne'e maka buat rua diferente. Tenke konseitu ne'e la hanesan ita ha'u liberte. Jadi tanba ne'e maka ha'u-nian loos, ita-boot nia masalah. Ha'u hakarak hatete de'it, labele estuda, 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 depois parseiru dezenvolvimentu sai dezanima atu fó tan. Se ita la fiar katak líder komunitáriu, ita la fiar katak ema sira ne'ebé ke ita-nia tutela. Entaun, bainhira mak halo fali estuda, bainhira mak tenke forma ekipa, orsamentu la'o, tanba parseiru dezenvolvimentu tau nia osan mós iha Estadu nian, lori mai para atu responsabiliza. Agora ita-boot estuda tan, estuda tan, ne'e, aban-bainrua setór seluk ne'ebé ke atu fó mós, ema dehan hein lai, ministru ne'e estuda de'it, bainhira mak ema nia orsamentu implementa. Ita ko'alia mak ko'alia, maibé ema fó osan, ita la fó importánsia. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, ohin ita-boot ko'alia buat seluk ida, la hatán tan ha'u-nian. Sá tan atu entrega podér ne'e ba iha. Tuirmai, pela segunda vez, señora deputada Lídia Norberta. Sin, señór Vise-Primeiru-Ministru hatán pergunta balu, pergunta balu husik liu tiha. Ohin ha'u husu kona-ba Lifau ne'e, ita-boot la hatán. I depois ita fali be, osan ida ita-boot sira tau ba hodi realiza estudu komparativu kona-ba jogu kasinu, depois hotu tau tan osan ba halo fiskalizasaun ba sistema serve totobola, lotaria no jogus online iha Malázia, Filipina no Kamboja. Ita-boot sira ba fiskaliza ema nian ne'e, fiskaliza saida mak ida-ne'e. Ne'e ita-boot la esplika ne'e. Senhores membros do governo, ita atu halo fali audiénsia, ha'u hanoin ha'u la fó dalan ona, se Vise-Primeiru-Ministru ainda quer responder. Então, faz favor. Tem 2 minutos. Tá bem, obrigadu. Ne'ebé ita-boot husu be rona ha'u ko'alia lai ba. Na'in deputadu Antonino Bianco. Ha'u la demora la estuda ida. Ohin ha'u esplika ne'e, tintin por tintin sistemátiku. Osan mai hanesan ne'e, hahú husi bainhira, i atu asina hanusá, sistema ne'e atu tama osan ba iha ne'ebé ne'e klaru. Ita-boot timoroan hanesan ha'u. Be ema fó osan mai dehan ó asina de'it, osan ne'e nein hatene ba iha ne'ebé, ita-boot konkorda ka? Ema matenek ida hanesan ita-boot. Uluk iha membru governu, agora deputadu hanesan ne'e. Ne'e, ha'u hanoin ne'e ka ita-boot la konkorda, loos ka lae? Ha'u buat ida sein pasta, ema la ho pasta lalika diskute ona. Obrigadu ba ita-boot, tanba ha'u mai importante mak ha'u bele serví ba povu ho rai ida-ne'e de'it. Ba ha'u-nia kerida mana, distinta na'in deputada Lídia. Oi, ama, ida-ne'e, Ohin, ita-boot husu dehan Lifau. Lifau ne'e 2015, depois de ita halo festa boot, 500 anos ba selebrasaun iha Oekusi, ha'u mós sa'e ona husi ne'ebá, depois ha'u kontinua ho autoridade sira, sim senhor, rekoñese katak projetu ne'e halo la hotu. Devia, boot sira la hotu, halo tiha ona auditoria karik, bele kontinua, mas agora tama ona tinan 10, Lifau hanesan ne'e nafatin. Ne'ebé ita Nairo bele apelu hamutuk ne'e, katak husu ba sira ne'ebé mak agora kontinua bele aproveita halo Lifau ne'e halo kompleta tiha ba. Osan ne'ebé mak halo estúdiu ba iha fiskalizasaun ba online, ou ba sira online ne'e, ohin ha'u esplika tiha ona la'ós atu halo jogu online. Hanusá mak ita bele monta sistema online, ba bele kontrola fiskais. Liuliu kupon sira. Liuliu iha fatin de jogu gaming sira-ne'e, ita de vez em quando hatene katak kupon sira sai 1000, ita bá to'o sira-ne'e, ne'ebá ho manuál de'it sira maka ne'e, livru maka ne'e, prontu, ne'e 500 de'it. Ne'ebé ita lakon fiskál, liuliu ba taxa ne'e osan barak. Tanba ne'e maka se esplikasaun ne'e bele konvense ita-boot, agradese, se seidauk, tempu mós sei barak, ita hasoru malu beibeik sá. Depois ita bele esplika malu ho di'ak liután. Ne'ebé ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, Señora Prezidente, deskulpa, inkomoda tiha ita-boot nia tempu karik liu uitoan. Obrigadu. Ohin ita-boot sira-nia tempu sei iha restu, ne'ebé ha'u kompensa. Distintus deputadus, ita prepara ba vota. Número 31. Prepara kartaun, quem vota a favor, contra, no abstenção. Iha kór tolu, ha'u husu para kaer lai uitoan, deskulpa. Vota ona? Vota? Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta 31, a favor 42, contra 6, abstenção 17, hodi nune'e proposta 31 pasa. Ita prepara ba vota ba orsamentu do Ministério do Turismo e Ambiente, ho aditamentu ida-ne'e sai 9.867.329 dólares. Ne'ebé quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do Ministério do Turismo e Ambiente, a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e orsamentu ne'e pasa. Ita hakat ba Ministério do Comércio e Indústria, ida-ne'e la iha proposta. Senhora Sekretária, procede à leitura. Obrigada, Prezidente. Ministério do Comércio e Indústria. Salário e vencimento, 3.559.616 dólares. Bens e serviços, 4.554.847 dólares. Transferências públicas, zero. Capital menor, 60 mil. Capital de desenvolvimento, 210 mil dólares. Total, 8.384.463 dólares. Obrigada, Prezidente. La iha proposta. Guiaun la hatete nune'e. Ne'ebé distintus deputadus, se não inscritos, senhora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, senhora Prezidente. Hakarak husu pedidu de esklaresimentu ba iha Ministériu do Komérsiu no Indústria, tinan ida-ne'e ita-boot ninia osan iha redusaun uitoan. Maibé ha'u la haree liu ba ita-boot nia osan ne'e tanba ha'u hakarak husu de'it programa ida 50 milhões uluk dehan katak kréditu suave, depois mai fali muda kréditu saudavel ne'e, ne'e tama hotu iha tetu ida-ne'e ka lae? Tanba ha'u hakarak husu dehan katak se orsamentu ida-ne'e mak tau de'it iha finansas, tau de'it iha finansas ne'ebá hanesan ita-boot sira ne'e seidauk uza sai hanesan time deposit, ou tau iha BNCTL hanesan time deposit. Ha'u iha audiénsia públika ha'u husu ba señora ministra, se bele karik, osan ne'e labele tau hanesan time deposit, tanba osan ne'e, ninia karakter ne'e iha anualidade. Entaun, se bele karik osan ne'e sei tau de'it iha ne'ebá, osan ne'e kapitaliza tiha ba banku para atu nune'e ho programa ida kréditu saudavel ne'e mak jere osan ne'e husi ne'ebá. Mas komu dehan katak osan ne'e la, osan ne'e transferénsia públika, maibé ha'u nota iha ne'e tanba kuandu iha sétimo ou sestu governu, ou se não me engano, oitavu governu, iha mós, mai husi ne'ebá, iha mós osan 50 milhões ne'e tau ba TL Semen. Tanba ne'e mak osan ne'e hanesan iha hela gap ida ne'ebá, iha diskrepánsia ida ne'ebá 50 milhões. I ita deside, i Konsellu Ministru deside para atu devolve fali osan ne'e ba kofre Estadu. Natureza ida 50 milhões ba kréditu suave ou kréditu saudavel ida-ne'e. Agora osan ne'e nia paradeiru ha'u hatene katak iha BNCTL. Maibé osan ne'e la uza. Só ke ha'u-nia pergunta mak ne'e, karakter anualidade ne'e tuir lei oinsá mak osan ne'e sei iha hela iha ne'ebá. La tama iha tetu ida-ne'e, i osan ne'e iha ne'ebá. Mas osan iha ne'ebá ne'e nia karakter la'ós kapitaliza, maibé tau hanesan time deposit iha banku ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hakarak husu ba señór ministru, liga mós ba ministru MECAE, ne'ebé mak responsavel diretamente ba iha BNCTL, tanba osan ne'e 50 milhões ne'e la'ós ona komérsiu indústria nian, ho tama ho tetu ida-ne'e, la tranzita mai iha saldu ida, tetu orsamentu de komérsiu nian, maibé nia sai hanesan ne'ebá hanesan osan time deposit ida ne'ebé mak tau iha ne'ebá de'it, seidauk uza. Ha'u-nia preokupasaun ne'e, se bele karik, kapitaliza tiha ba, orsida programa governu nian mak orsida governu bá foti osan iha ne'ebá atu governu bele halo polítika ne'ebé mak governu rasik trasa dehan katak sai fali kréditu saudavel ne'e. Uluk bolu kréditu suave, mas agora sai kréditu saudavel. Tanba osan ne'e iha de'it BNCTL. Señór Ministru MECAE bele relata took osan ne'e iha ne'ebá, ho funan hira ona para ami bele hatene dehan katak se tau iha time deposit berarti osan ne'e la'ós 50 milhões, maibé mais de jurus ne'e osan ne'e liu tiha 50 milhões. Ida-ne'e mak ha'u hakarak husu ba Ministru MECAE no mós ho señór Ministru Komérsiu Indústria nian. Muito obrigada, señora Prezidente. Distintus deputadus, sei rejistu barak, mas ha'u husu para distintu sira lee guiaun ne'ebé fahe 2.13. Tuirmai, señora deputada Cristina Yuri Rebelo. Boa tarde, señora Prezidente, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, distintus deputadus, no ba povu Maubere tomak. Ha'u iha perguntas balun, ha'u hakarak esklaresimentu husi Señór Ministru Komérsiu no Indústria. Tanba ha'u haree dehan ita agora bá iha ASEAN, agora ita tama tiha ona ASEAN, depois ha'u haree fali husi orsamentu em total ne'ebé mak ita-boot sira iha 8.384.463. Ha'u hakarak toka liu ba programa ida ko'alia kona-ba investimentu i diversifikasaun ekonómika, ke ha'u fiar katak iha nia ligasaun mós ho MKE. Dala barak ita ko'alia dehan ita hakarak halo diversifikasaun ekonómika, mas na realidade pilares barak mak ita seidauk haree dezenvolve. Ida mak turizmu duni. Ne'e ha'u tenke ser aberta iha ne'e. Maibé señór Ministru Komérsiu, durante ida-ne'e ita hotu rekoñese katak presu ai-han ne'e kontinua aumenta. I depois importasaun mós aumenta, no povu sente risku kontinua liuliu ba hamlaha ne'e. To'o agora, karik ministériu iha ona korajen ruma para atu kontrola merkadu ka implementa regulamentu sériu ruma sobre asuntu ida-ne'e. I depois ha'u mós hakarak atu hatene, liuliu dala barak ita ko'alia dehan atu promove indústria lokál. Furak tebetebes termu ida-ne'e. Maibé to'o agora ita seidauk haree obra ruma kona-ba ida-ne'e. Na realidade, ita mós hakarak atu hatene, karik ministériu iha programa industrializasaun ne'ebé reál. Karik iha, bele fahe mós ho ami. Ida-ne'e importante la halimar. I depois mós ita ko'alia kona-ba estratéjia inovasaun. Ne'ebé mak dala barak ministériu sira mai ko'alia dehan ita hanoin ona ita hakarak atu halo. Maibé to'o agora, ita kan haree didi'ak sentru inovasaun ne'e rasik seidauk iha, ou seidauk operasionál, karik iha, mas seidauk operasionál. Entaun iha OJE 2026 ne'e, karik ministériu seidauk konsidera investimentu reál ba inovasaun ne'e rasik, Mas agora ita tama ona ba ASEAN. Kuandu bainhira ita kompete ho ASEAN, kuandu ita ko'alia ona kona-ba merkadu, oportunidade ne'e barak la halimar. Husi Ministériu Komérsiu, kuandu bainhira ita ko'alia kona fila fali ba nia ligasaun esportasaun durante ida-ne'e, ita rona buat barak. Timor ne'e riku buat barak. Servisu barak mós Trade Invest halo, hodi promosaun investimentu i esportasaun. Mas sira ne'e mai. Prontu, ha'u atu komenta kona-ba orsamentu Dili Trade Expo ho Dili Forum Business. Ne'ebé bele hamosu plataforma